Apanya? Saya mau ke toilet. Iya, Toilet. Oh, toilet. Kamar mandi. Saya mau pipis. Oh, terus ngapain buru-buru? Lu Hah? berhenti di sini ngapain? Ya manggil. Gitu. Iya. Tapi dari mana, Mang? Habis dari sana kebon orang. Ngapain? Hah? Kebun ngapain? Nyari jangkriknya. Buat madu. Ih, nggak boleh. Kasihan. Binatang jangan diadu-adu. Lagi musim jangkrik. Mending di kebun itu bercocok tanam, nanam singkong deh, nanam ubi, kangkung, bayam. Lah, emang gua nanam singkong sama bayam semua gua bisa. Belajar, guru belajar. Gimana caranya? Cangkul-cangkul. Cangkul-cangkul. Oh, tancepin itu. Tancepin yang dalam-dalam. Iya, Hah? batang, batang. Batangnya. Batang singkong, ubi. Yang batangnya semana tuh? Yang digegem, taruh. Yang segini, gegem, Iya. taruh. Taruh. Itu singkong apa kangkung? Singkong. Oh, singkong. Terus kasih pupuk. Pupuk, Iya, siramin terus. siramin. Supaya, Subur. Oh, subur. Nanti kalau ada singkongnya, Ah. kan udah tuh jadi singkongnya bisa dipanen singkongnya, bisa dimakan. Kalau perlu, kalau singkongnya banyak, dijual. Dijual. Laku tuh nya. Laku. Ah, ya bener. Kemarin saya lihat, itu singkong saya cabut marah. Kenapa? Hah? Marah saya cabut. Langsung Lah, itu masih engkong, engkong. King Kongnya. Ada lagunya. Madu di tangan kananmu, Racun di tangan kirimu. Aku tak tahu lo jelek, lo jelek. Enak banget, lo jelek, lo jelek, ngatain gue jelek. Yang paling tenang tuh ngapain, Mak? Hidup yang paling tenang. Ah. Nah, hidup yang paling tenang tuh enaknya ngapain? Pokoknya nggak ada, nggak punya utang, Iya. ya, nggak dikejar utang, aman, Ah, apa aja cukup. Salah, Ma. Hidup yang paling tenang adalah kita minum kopi, Ma. Oh iya benar. Kita biar punya utang, Lupa. Lupa. Iya, kalau kopinya habis, Baru mikir. Baru mikirin. Iya, Ma, ya. Benar. Bener. Hidup yang paling tenang adalah ngopi. Iya. Iya, Ma, ya. Iya benar, benar. Mari ngopi. Ma, ngopi, Ma. Gua nggak ada. Ma, atuh.